Sing Instacash kwethu nje kundlulisa kubonga. Kwekucala sibonga iBet eSwatini. Lo thema kasibona kulomnyaka lokuphelile sidlalisa le tournament ha Instacash. Wabona kuhle ukuthi kulomnyaka naye asijoyine ukuthi sibe kanye sibe ma partners kulona msebenzi. So ngidawucala ngikubonga ngaye. Sibonge chairman wethu walaka lobamba ngekusiniketa imidlalo lemihle yanamuhla. Sibuye sibongeke lehhovisi la kaHor Regional Football Association. Lokungilo lelisinike lelithuba lokuthi size sikwadi kutofinyelela sifike nala kalubamba. Sibonga ke nema team nemaphathi bema team labavumele ema team kwekuthi angenele le tournament yaka Instacash futhi ende loku lebe sikucelile nathi Instacash ukuthi akwenda futhi ngendlela lesetulu kakhulu lesijabulisile futhi nathi sing Instacash. Ngithanze ke kuveta kwekuthi lonyaka njengalokhu bengishito ukuthi si partnerishe na iBet sizamile ukuthi ama prizes alonyaka cishe abengcono kunalomnyaka lophelile. So kulabo lotfola ukuthi abati ukuthi ama prizes anamhla eme kanjani ngita uwaveta nje. Lonyaka number 1 wethu lo lambi wethu siyambona ugcoke lijezi lelisha lelibhalwe Instacash na iBet ngemuva. Lijezi leli lebaligcokile liworth 5000 emalangeni. Akusilo ke lijezi kuphela kunemali futhi lencash lebayitfole khona namhla lenganga 2500 emalangeni. Kanjalo basata utfola ema gold medals babuye batfole ne trophy ngetulo. Number 2 wethu ke naye kanjalo utahamba na 2500 emalangeni. Ngicabanga ukuthi somtfolile kungimanje. Uhamba nema silver medals ngetulo. Number 3 na number 4 wethu uhamba na 1000 amunye lokusho ukuthi kude lo hamba angakatholi lutho. Sibuye ke sibe na top goal scorer na player of the tournament. Top goal scorer wethu uhamba nemali nga 250 emalangeni. Kanjalo na player of the tournament ahambe na 250 emalangeni.